Housing Aki Mamang social media kaya da video footage ko loinana akan mamong na kutok na bunumay kap na bagi konjel yauna yung kaya ama may thakipik sakta mama social media da viral oirakli hai ribasi KNAB Myanmar da based of militant ni hani sing na kuki militant sing na Manipur gi Kamjong gi Namli Soro amasung Wangli market sing yauna yung kaya ama mai thadokre hari hairibesing asigi marakta sipki residensing mai thadokibada natana ahan oiraba nupi kaya amasu asu open yaure ba pawng mo dilaidi sabsaba confirm oiba pawng mayam punangai minasi Manipur gi fibam masi ireng leng drabasu NIA gi DJ na governor gu unakri se minister na su governor gu wari sanakri me ahum listing ani ga kun go homdoi digi haurakhi ba Manipur gi kanglup masil gi tamthira ba lan gi warosin purukna bigi panamda February 10 listing ani ga kun ga manga digi thamlakhi ba president rule gi lenga nasu thaba asi mai pakna pangthok pa ngam khidraba matung hauki ba February mari listing ani ga kun go homdoi da President rule lau thok laga anawi state lenga ama linglak khibadagi makhatana lan gi thawdok sing tholaktuna state asigi law and order gi phibam khangen pham yauna sokchilak khibadagi phagalaktuna masi lenghan ba ngamdraga su National Investigation Agency NIA gi Director General na lusingba agency asigi officials na governor gu unakri NIA gi officials singa sina governor gu unaduna wari sanakraba matungda se minister Wycam Sans logbawon satuna governor ga wari sanakri Imphal gi Lokbawan dagi official oiba sirol sing tholak trabasu media mana phangmo source gi matung ina ngarang ayuk pung tararom tarakpada NIA gi Director General Rakesh Agrawal na lusing ba agency sikiti mamana Lokbawan da laktuna governor ga unaki DG na lusing ba investigation agency sigi official singi manung nupi ama yauna senior official ani loina rakhi makoina Lokbawan na governor ga hakthing na una duna wari sanaki badu kari karamba matang dano haibadu reception khangmangam khidi hiram sigi matang da official oiba report phangdrabasu February mari English ngani ga kunga taruk tagi lairakhi ba Manipur gi anob lenga asigi ngasi phawb gi manung sahi singa masum tam animakta thoon dingda ba thawdok kya toina thoksilakuna Pikli ba angang ani yauna mamang tha April da miyoi taraga mathoi laikhidaba thawdok singi matang state lenga ki maikei digi NIA da kusina duna investigation sa thangani haiba wafam sing phongdokhibaga madi lainaram gani haina thajanari NIA gi Director General na lusing ba official ahum na governor ga unaduna wari sanakhibagi photo na singbati Lokbawan gi social media platform da upload tarokhi panmaya badi mamang thagi taruk amasum taret ki lona ba hingi nongai matungda trong laubi awang laikai da bom kapsilaktuna phamungda mamaga tuminariba sahi manga amasum tha manga kakta ngairiba nupa masa ama amasum maki masa nupi ama bom mase na panduna laikidaba amasum angang anigi mama busu bom mase na panbadagi laikat na kiba thawdo asigi case Moirang Police Station register tawduna lokhalabasu lainga ki maikei digi agency asida khusinari haina phungdokrabani lainga na thawdo asigi case agency asida sinakre haikraba matungda mamang thagi kunga manga phawbuda agency asigi officials na forensic experts singa loina laktuna bomb pokhai kriba trong lawbi awang laikai imung amasum thawdo asiga naknana post laiba CRPF ki personnel singna section dabadagi thokibani haiduna haurakhiba khusaunaraba miyamda nongmaina kapada sokhiba singi manungdagi misam ahum laikidaba P Gelmol gi CRPF post su agency ki official singna forensic experts singa loina investigation sathaba laikrabani amaromda ngarang ayuk agency sigi DG na lusing senior official ahumna Governor ga unaduna wari saraba matung ngaranung thilpung marirom tarakpada se minister Wycam Sana Lokbawan da laktuna Governor AK Balagu nakri
lusingba ni na pungkhai amarom supna wari sanaki se minister na governor ga unabada mahaki deputy minister amasum minister ani loina rakhidi mifam asida lainga ki maikai digi makok thongbu official singsi yaukidi maram asina chief minister ga governor gi marakta kari karam hiram da wari sanaki bano haibedusu official oina khangmang kidi ayukta NIA gi DG na lusingba official singna governor da paudom labu wafam singi matang na oigani hainadi thajanari mayamna toina hangduna lakpa bio 360 gi coaching karamba matamdagi haugaduina khawrangna ngainariba detail makhadrejari NET 2027 gi biology foundation course sarjayantagi bio 360 NET success center da lakliba june gi first week tagi haujaragani biology gi oina NET ki special center oiriba yamna trusted oiraba bio 360 gi class timing si ayuk amasum numidang wairam base ani thokna tawjagani coaching center sigi oina yam special oiriba feature amana fee tangi habigi awaba leidaroi adomna pamba affordable fee soidan oiragani NCERT based study material regular test series NCERT line by line coverage 9-month foundation course plus 2 months revision course yauna ahenba special features and pigadori ahanba lakpadani hena khudong saba pijagani hauzamak pau phobiro akhoi gi telephone number di 8575587677 ni akhoi gi address na kaisampat laimajam laikai len 3 ni Ngashi Kamjong da tangkhul amasung kuki singi mifam pangthoktuna peace purakna bawari sagadori salibasa isigi February ni pan thangja numiki numidang pung ni pan makhairam tarakpada yu thaksilaba tangkhul amasung kuki furup ani gi lanai mioi kharagi marak thokiba khatna sainapgi thaudokna ahaubo oiraga hausuk phawboda urkhul amasung Kamjong district da leiba furup ani gi khulsingda onsinaduna nomai kapsinba misam sing asiana yohonba madi yum kaina singba mai thabagi thawong sing leptana satharakpadagi tangkhul amasung kuki furuki lup singi mihut singna saruk yaba mifam ama pangthoktuna Kamjong district mausagi ingta pa hanjilakna ba masum sakwa thawrangi thabak sing paikhanabigi matangda khanagadori report amagi matungina mifam asi Ngashi pung taramathui makai tarakpada Kamjong district headquarter da leiba mini secretariat ki conference hall pangthokadabani hari mifam asina phangningli manam mapung phana phangnabigi damak tangkhul amasung kuki gi tungan ba lupsingi lusingba district asigi deputy commissioner gi maikai digi additional deputy commissioner LHJ na meeting notice pikri hari ngasigi mifam asida saruk yarana bigidama aibe sirol piduna khangan khiba tangkhul amasung kuki gi furup singi manungda tangkhul nagalong gi president tangkhul sanaulong gi chairperson tangkhul awungalong tangkhul jingso songphang tangkhul naga Azel Longfa Eastern Koki Sip Association Koki Women's Union Kamjong Jingso Katamnau Long Koki Student Organization KSO Kamjong Unit Raizam Long Sampur Riping Long Kamjong Katamnau Long amasum Tangkhul Mayer Ngala Long gi president sing yauri hedi mifam asida tangkhul amasum naga singi tungan belup singi president chairperson sing asida saruk yarana ba DC gi makai dig ayi bestirol pikiba asikaktana tana mifam asida Kamjong district police ki superintendent amasum sasat post ki taraga mathoi Assam Rifles ki commanding officer su saruk yarana ba khankhre hedi mifam asina kupna khanaraba matungda Kamjong district makhata na furup anigi marakta thoaningda ba thaudok sing thoandana ba warep loroklabadi border district asigi sakot thawrang gi thabak tu sumangjil thana sangsin mangamgani haina district asigi khunja khrana phungdoknarakli Koki gi tungan ba lup manga gi thapu bisingi matakta commission wakatkri mamang thagi kuntra law enforcement authority singna more digi Odkho thang baiti ko miwema phakibagi mayuk tha sigi amagi ayuk pung manga dagi nungthil pung manga phawba Tengnopal district total shutdown gi khongjang sangsingani haiduna koki furuki tungan ba lup manga gi thaupu basingna khuyek piduna ayiba sirul ama thokibagi mayukta Manipur Human Right Commission da petition ama file tokri wakat asigi petitioner na malum awang laikai digi mayang lambam bobi Meetei apokpa em to makawi makna ngarang commission da file tawkiba petition asida respondent oina conciliba singna Tengnopal district ki koki sip association gi president LS Saikhojang baiti district asigi Molnoi area welfare council MAWC gi chairman Son Pau Hoki More da Leibi Hill tribal council gi general secretary Zeki Tauthang Tengnopal district ki koki student organization KSO gi president Thangboy Lungdim amasung Koki Women Union and Human Right ki maikaida khuyek pi hiba phainai kim mati ni hadi
Petitioner file taukiba wakat asida total shutdown gi khongjang sangsingani haiduna tholakkiba sirol asida furup masil gi marak nungsin handaba phajadaba wai sing sijinabaga loinana police official sing busu communal line da lan uhana bohonaki makhoi gi thawang asi national integration gi mayok ta tharak pani haki national investigation agency NIA na phakiba aukho thang baite allies o thang baiti hairiba more degi miyoi kumjai lising ani ga kungo humdoi more gi sub divisional police officer singtham anand kumar bunungmena kaptana hat prasiena ba prime accused amani haine su phongdokhi baga loinana koki militants na manipur tamthira ba thawong sing thona na ba khonari haine su phongdokhi koki furuki lup sing asina tholaki ba sirol na Meetei police officers na piba FIR sing ni haiba ohai sing palakhi baga loinana Meetei gi lan pamba sing buna state asita thadok tuna thamnaga koki jau lusing ba sing bu atamna target tawi haiba aran bu wafam sing phongdo I haine su pankhi AR gi kangbu nupi singna sangan khidri Kamjong DC na furup khudi makilusing ba sing gi mi pham kaukhri Kamjong district ki manung sanba lancha koki khun yauna khun khara masak khangdaba singna mai thadoklam lehri koki NP Manipur nadi tangkhul singda maral city Kamjong da tangkhul nupi mem horak tuna Assam Rifles makoi gi khunda sanglak pa yaro haina thingkhri district adu da lady ba phiba madu deputy commissioner Kamjong na security gi makok thong official sing tangkhul amasung koki CSO singi lusing singi apunba mifam ama Meetei-kuki pung 12 makai ta ba district mini secretary ta kokri Paugali kun sing na hai Kamjong district ki manung sanba lancha koki kun gampal amasum haijang kun sing hauki panumi kharani ki mamang na masakhang da basingna mai thadoklam ki bane hari mara sida koki NP Manipur na thokpa chirola mana tangkhul orkhul amasum Kamjong district ta koki jau kun sing da akan mamong na tangkhul fruki miyoi sing attack sa thari haina akan mamong ni yaning da ba phungtokli Kamjong district ki lancha koki kun mai thadok lambe ki thawdo adu yaning di loidana mari leinaba authority sing khudak ta akan ma miyeng sangduna mara leibe sing fokat piduna thabak lokhat piu haidi district asigi manung da leiba gampal amasum haijang kun mai tharamba yauna misa miyam hatpana sing be hingsa gi thawdok sing leptana sa tharakli haina su maral siki leptana khana bahorok laba phawbra koki singna furup masil gi marak ta punna hingmina ba masum ingta papam jabana khangduna lakpani misa miyam na ngahak leitana landa ba masum yum kai mang mahanta khanba asina lamda madu furup masil gi marak ta leidi badu tangdu leita handana ba hona duna leidi sasan amasum masiga lonana leidi ba mafam singda leidi ba koki khun sing tangkul group singna thingmade gi tangai fadaba polam sing phangma ngamdana leidi asiguma thawong angang da natabali sa salubani haiba ma jail la thajingkhri sainori binupi masama bo hanjin hanjin natabali sa sakhi haiba CISF the constable oina thabak toba miwe ma special judge proxo Imphal East ki court tharakhiba bail court na yakitaba galoina miwe du me taraga turuk phabo judicial custody remand pikhi Imphal East district ki hangang police station ki manung sanba mafam amadagi masagi sai nifuga ni thoirum suraba miwe du CISF the constable oina thabak tobani amasum housingna Bangalore airport ta posting taraga leibani mangna nupi masa adubu haukiba sahi ki April thadagi thengthang character natabali satpikhi haina su maral sirakli miwe du haukiba mi ani da mahaki police custody ki matam loireduna judicial custody remand pibinawa haiza sirol ga loidana court ta puthorakhibani nakala maromda accused ni hairiba miwe sigi defense council na remand objection file tawbaga loidana mahakpu bail thadokpina basu haizaki state ki PP na court thamkhibada sayesigi April 18 da women police station Imphal East ki OC da aiba report ama piraktuna nupi masa do bi accused ni hairiba miwesina ma ki mamang ki sahi ki April dagi ngasi phawba thengthang character nupi masa adu da natabali satpi khri haina maral sirakti accused ni hairiba duna ki hanbadigi victim aduna wafam adu kanamata da haidoktana lerakhiana su wakat adu da palli haidi special PP na makhata na hai accused ni hairiba miwesina nupi masa adu da tuan ma thengthang character nupi oibi gi ikai khumna ba manghan khibaga loinana makpu judicial custody remand PP na hai chaki accused ni hairiba miwedu gi defense council na nakala maromda court thamkhibada accused ni hairiba si mara leijada bane masum case asida makpu lana pusilakani accused ni hairiba miwedu CISF the constable GD oina thabak tawbane masum housing Bangalore airport posting tabani maramasina makna nupi masa leptana natabali se sakhiwegi wapam leiti haki makhatan hai hiramasigi matang report tawbagi matam asisu yamna theng leki defense council na hai victim aduna masa khangdaba miyoi natragana group kharada wakalak pagaloina accused adu lupa lak teret pian ki
Maram asina case asigi aseng ba masakta singna ba phawali maram asina accused ni hariba miyoisi bail pp na vai saki ko na case ki record yenglaba tung amasung special pp loinana accused ki defense counsel ki wapam taraba tung loinana case asigi mawong mataw yenglaga case asi hawgalakpada ngairibana accused ni hariba du judicial custody remand pinaba matik sab maram leibana miyo edu me tarakatruk phaw judicial custody remand pikibni Belesip hatpada sienaba UKNA gi kedarama phari kumjaing lisingani kunga manga da Churachandpur district ki ti khonom phai khungi sip mangtang hawkip hatpegi mastermind oiba United Cookie National Army UKNA gi wanted kedarama phari Assam Rifles ki kangbu na satakiba asobo operation namada UKNA gi Saminlun hawkip kauba kedara do leba pokonumi ki numidang wairam pharaba matung ngarang ayuk district police to question rakibani security ki pau ki matung in operation adu yamna thuna masum ikang khangaudana pau phauna raga satakibani masum maduna maram oiraga operation aduna kariguma makhalamati ki akai atoi yohondana miyo edu mai pakna phaba gam kibani hadi kumza english ngani ki kunga manga ki october da UKNA gi militant singna ti konom phai khun gi sip mangthang hokipu tamthina phuraba matung laikidabani thawdo adu da ma ki masada sayemasum atai Maya panu posam fu badagi tamthin soki loinana layeng naba purakpada lambida asokpa aduna maram oiraga laikidabani so haidi miad adugi matungda henglam headquarter area sip situation na miad adu akan mamong na kandem toki masu miad adu scenery besingi matakta action lokhat pina batak singkibani Manipur gi irang sahi amagi manungda laksilagani IDP sing mayumda hanjin halagani Govindas Manipur da lairiba kangluk pudimaki loni yadaba kulai paibising sahi amagi manungda Union Home Ministry ga kusam naduna lakshilagani madugi matungda ITP sing masagi mayumda hanjin hanana bo honaragani masida Manipur da lairiba miyamna sumating pangbi waina Home Minister Gobidas konthauzamna fongdokre hariba wapam asikoki narco terrorist sing na Meetei sing tumna halaga Manipur thugaina bo honarakpa sahi ohum mapung pharaklaba pawda India amadi Manipur government na tumina lesinbi yaningdi haiduna me mari digi hauna thambal mari College Oinam Relief Camp da sangjafam lauduna laidiba torbung dagi wangjam premjina satharakpa sidriba phawa sara henbigi khongjang ngarang numit humni surapada thajaba pibadagi handokhibaga loidana mataki wafam asi Home Minister Gobidas konthaujamna fongdokhibani haidi